Shalom, horas madita saluhukna, pasupang doho tau guru gonggong pen pakpahan di acara cepek alai marepola. Dita saluhukna hata di bata di bagasan sadarion, ima na dienet sian sada Timotius bitu sada ayat 12 songo madilok desi. Mau liate dok di namar gugui huna, ima Kristus Yesus Tuhatai. Adi etong doa haposam ubayan na di babakit ahu gabi parhalado. Dita saluhukna meragam do pajon di depata. Rong doi padita guru huria Bible Pro diakones situ ado evangelis. Guru huria Bible Pro diakones situ ado evangelis. Alairak sesudei gabe boy di babakit gabe sahalak padita guru huria do takkan asing. Boy do ropaning sahalak pamunuhian do mana? Sahalak parjahat. Sahalak siulah hona sodenggan. Alai boy do gabe sahalak perbarita naudi. Tapo to doi gudang jolma, torok jolma. Namuba gabe parbarita naudi sian siulau mahasahatu. Lasong ni do si Pauluson. Pangalili halak Kristen doi mana. Jala pamunu halak Kristen doi mana. Gabe terpilih dari mana si buat berita nauli di tengah-tengah ni putih. Meragam do pamilih toni di tengah-tengah ni ngunun di colma. Ide benda do gudang do natarjo alai sautik do natar. Lani molo pero paning dan bui tulus akasakap nero hata gabe sahalak pandita guru huria Bible Pro diakones situ evangelis alai hita salahuna tarjodo gabe halak Kristen na gabe dohok do hita sibuan berita nauli tu saluhut portibion gabe ula-ula ni di mata atong molonunga tarjo hita gabe sahalak naung tardidi hita di bagasan guarni di mata ama anak dokter di Purbadia dohok mahita saluhukna mabuan hatani di mata gabe sira dohok panudang di tonga-tonga ni portibion asa bu hita margogo di pargogo itu hani mahita mangalo saluhukna akka parpuda halidun akka pargagap sona di patorang di terupuk tahun ima si Paulus di babakit gawe sahalak parhalado lau mangalo saluhukna akka panoreng pargagap do takka parpuda hadilu lahu pasahatu barita nuli hatan di dewata gawe ojahat di tonga-tonga ni ngulu ni halak aporsia langsung ni do saluhukna hita meragam do akka karis di pasahat tu hita nani tahamulatio masaluhukna ini tak pakai masa lugu nai akadongan saha porsia atau molonunga dihaposi di mata hita gawe sahalak Kristen tapar tahat tumma ha Kristen tahun jala unang mamanipil hita habirak tu siamun alai totong mahita mardalan di dalan ni Tuhani totong mahita gawe sahalak Kristen na satia halak Kristen na si haposam sah rodi ujung ni ngoluta gawe halak Kristen si buan berita nauli unang magabe sahalak Kristen na meoleol ngolutong sahalak Kristen na somar situtu maka porsiaya ni bata na somar situtu pasatu hari bata molo tarjo hita gawe halak Kristen terpilih kita gawe halak Kristen na tutu si tutu Tuhan
ikut tabak kene jala tahamulati humai di bagai sanurto tong beta mahita bakit mahita sibuan berita naudi gabe colma na haposa mahita gabe colma sibuan hata ni di bata mahita. Amin. Shalom horas.